Di parti di SKAL nos ta akinan sintá pa motibu ku nos ta representá e parti kultural, mihó komo mihó konosí komo e festival di regata. Di parti di SKAL nos ta a atendé e parti aki ku dos organisashon ku a mustra interes pa yuda organisá e parti di festival, ku ta e organisashonnan Massive Production Bonaire i tambe Surround Vibe. Ta dos organisashon ku ta konosí kaba riba Boneiru pa nan lokual nan ku nan ta hasi riba e tereno di músika. Pa nos ta un plaser di por a haña e dos organisashonnan aki interesá pa a organisá e parti aki. Manera nos diputado a bisa, nos tabata tin un tempu un tiki ferfel envolví den e kaso ku e parti di e covid. Esaki a duna nos dos aña tras di otro a stroba nos di selebrá e parti festival. E aña aki, grasias a Dios, den luna di febrüari el a pasa, bo mester pa olvido, pero el a trankilisá di modo ku awe nos por bisa ku nos ta bai selebrá e festival, mihó bisa e Bonaire Sailing Regatta 55. Parti di skal nos ta tin un problema poko preokupante ta ku na Boneiru poko poko lugarnan kaminda nos por buta aktividatnan públiko a bira hopi tiki òf mihó bisa skars. I nos tabata buskando un sitio kaminda nos hendenan por yega kómodo i fásil. P'e motibu aki mi por bisa ku nos ta den konsulta ku gobièrnu di Boneiru pa nos por a bolbe usa e plenchi konosí komo parkeerplaats di bestuurskantoor pa nos por usa esaki bek komo un sitio kaminda nos por trese nos pueblo pa bin disfrutá den ambiente kultural anochi kaminda tin músika i tambe e tèntnan konosí ku ta bende kuminda, e bar i otro artefaktonan. Pa nos ta un plaser di menshoná ku anke e periodo ta kòrtiku, nos a hasi nos esfuerso pa asina yuda duna dos organisashon e oportunidat pa uni forsa pa trese e festival aki. Un punto ku a preokupá nos hopi ta ku e lokualnan ku ta bai tuma lugá awor aki dor di periodo kòrtiku nos tin ku konta ku partisipashon di agrupashonnan di Boneiru mas tantu pa motibu ku pa bo bai pafó i buska un Un bisa un artista internacional pa cuinsa e periodo ta cortico. So bo por yega den un, dos, tres siman regla cu pa un grupo yega Boneiru. Y fuera di esey tambe nos reglanan existente tambe ta mara cierto permitnan na periodonan cu nos tin cu tene cuenta cune. P'e motibo ey mi ta bisa cu nos ta contento cu nos te cuinsa celebra e actividad aki bek, e festival. Pero, nos tin ku tene kuenta ku pa nos tin un bon festival, bo mester tin un tempu di por lo ménos un aña pa bo traha riba dje pa buska interesadonan djafó pa trese nan Boneiru. Sin duda alguna, mi no ta duda den nos agrupashonnan ku nan lo por tòg trese un ambiente festivo. Ainda nos tin nos rumannan Kòrsou ku Aruba ku tambe tin agrupashonnan ku ta gusta Boneiru i nos ta. Nan pa logra tòg ku nos por trese algun di nan Boneiru. Esaki mi ta kere den fin di ougùstus, kuminsamentu di sèptèmber e òrsadornan di e festival lo tin un mihó bista ken ta esnan ku nan a logra logra drenta den kontakto kuné. Pero esnan bandanan di Boneiru sigur sigur lo t'ei. Tur hende sa konosé ken ta e bandanan, pasobra nos ta bai mester menshon. Pero e aktividat lo tuma lugá di dia tres, diskulpa, dia sinku pa ocho di òktober. E ta di djarason pa djasabra. Esaki ta e lokual ku tin poné riba programa wori i mi tin sigur ku ora ku e dianan yegando serka e ánimo lo lanta den nos komunidat i tambe mirando e aña aki ku e periodo di vakashon di skol Tantu na Boneiru, Kòrsou ku Aruba despues di hopi aña ta bolbe kai huntu. Mi tin sigur ku nos lo haña bishitantenan di e dos hermana islanan aki i ojalá ku tur hotèl lo yena, tur outo lo wòrdu verhür i tambe nos komersio lo haña un tiki inyekshon durante e siman di regata aki.